Эгине делите мы гунтумер кунтен кун берени карават тю кунен. Минатом Алексей Семенов он обучаска беги репортер дарбутан работ материалларин. Сирда техпит. Магнай кулгастык сурин сонтан. Это зулустата республикага уанага стенче 900 объект тутулан. Улага кирбитин ихитнеритен. Егор Борисов югаска кобулы бит сурина лыстары кытта көрсүйттен сағалата. Отчелка тоқтулар екелей оға. Нәйлені кіттіртен барсан тұрабыт. Нәйлені бір кем эксперимент орымыт. Кустово денеру тарым бүтін нәйлені тұрттаран. Отчеттау дем бұты әреддер қарақтан көрек бұтат едейін. Иккен арча сустата Илдар Хан журналистер кытта атақ тапсен оларын кепсетті икемегер бион сетті бапроска әппеттәді. Осколы верін әчілерін техниканнан тағыға ирдебіл күйірен ұлыстар улахан маасабай күрақтары көтітілді. Еге оге демін иджен ғыртынна біте өйтті олақытны бұйыл күйірізді бұйын негін матыбы күйін. Тойтақа әппеттен әлбә оғы болағын әппеттер Республика көлдерін ұхын кәміне Аббас Білиге берерге аукцион әттіс төгілін ұйтылында. Жаңы кейі көлділлағына бұл бейағат білағады. Кені адын жоңғы бағар балықтаты оға, бағар балықтаты. Әбетер ол көл балығын әхінде көбейін өп. Қанына қайдақ көлдер, оны тоқсылақ аукцион тәрілдері. Кірігенге күн сібетте есерәтті мүтуға оған тұйтшаттан тақсы кейсі төлерді ұрастанна. Бұяркіті сүтімдер таңқа кейелерген жон төхе білгенерін сер туым төхе олары бітін Оксана Устинова материалды. Егор Борисов бүкіндерге аспыт сылыты мүктір оны саңа 2-ші оныға сылға республикаға тоқ бұлан тұрын чөпчілір сыла пресс конференция терінде. Кенекке аңарча сұстата бионаға сұрына лысен егер бүк әміне тыңан тұрар сыты етіктерге құрыдата, барты республика расмынығыттан 4-ден соныны кенек тарғатан тәрілтті бионаға сұрына лыға. Елдарханға интерегер бапростарын берділер. Ол күрдік пресс-конференция түмігінден Егор Борисов опсы бион сәтті рас қайысқалағы етіктерге тоқтауды. Егор Борисов 5 сыл егер сұрыналыстары кітар көрсіюге сүріне қанны қайысқалары ордық чорботан білеті әбдай. 2-ші 16 сылға 2 частын ордық кепсет екемегер Илдархан Андойды сабыдыла сақа селін әме тұмны батын әппеді. Бұ конференцияға инвестицияны көгілі әхін сербайын қостыр тәліттелерттен Нолог кейретін бірі әктір қайысқаны келдері тұғынан әппіті. Салғы 2-ші 15 сылға Егор Борисов сүрінден үл түмен оны апшестеріне сенгер тұғайытын тұлақ кепсетіне үйпіті. Ол күрдің 2-ші 30 сылға дері ұлынылы бұд сақасырын стратегията, 2-ші 25 сылға дері олықтамыд генералі тегіктері экология сығынна бопростары онына Арғынутары политиканы сетемен біз пакқа ұтылларын тоғылан білет әбді. 2-ші 14 сылға Илдархан сұрналыстары күтті 2 төгіл көрсір, мұсыстарыға онында 5 егер. Көрсүйік әмегер сұрналыстары ордық өлені үрхір туырғыр муасты тұғынан аутсорсин олыққа кейлеттін апшестеріні контрол онына қарбақ жеттен нехеленені көрі тұғынан бопростары интерегерге әбіттірі. 2-ші 13 сылға конференция атыржаға егер ұйтылдар. Бұ көрсүйігі Егор Борисов саңа ұяқтар ұлынылары туралларын тоғы олыр, кейінай кетігер оларийлар керекті әқтерін тесірі сылға түміктен мәттін, оны салғы 2-ші 16 сылға дері тегін біз пакқа барарын. Бәлетейір. Онтан бұйылғы конференцияға бастығы бапырығынан тұту болла. Кәлінгі кесіл ғасаға сергер қағанды ұтылы батақ тұту жәндейді. Ол әбетер салалықта 2-ші 16 сыл сағалын ұйта 12 егер 600 квадратны метрі еңі ақ тұтуыны ұйта бұд, онына тұрор бұд сыл бұдын сіте әбет ден мәктел әбді. Әйілігер 2-ші 13-17 сылға тұл бұд бұланы салғыр санаттан бұлырын әме 625 квадратны метрі еңі ақ тұтуы үліға кейді. Манаха бұйыл қайдақ болу өйдені етігі Егор Борисов тұту әгетігер білген ұстық өске әбетін, оны сәрге ипотекаға кредиттәйін ставқаты үрдіріттен, етенің негіленіне доқытын кәмейі итаға әттен, тұту бұйыл атшыр тұрқта. Олонығар қарбақ тұрқта жеттен жоны көрі программа салғы ұтыларын оннас әйілгеттен Россия үрдінен сағаланықта программаға сақа сірі пилотның бірайқа кейлерін сетіспеттерін еңдерді. 2-ші астын
Мигар үгіз қайысқалары барытын қабан туран. Сұрыналыстар бұл простаргар чопчу әппеттері сұрықтаргар туханна анал десанлары тәрер туына мектереді. Онна сыты саңа көтоғылдар әтейлерге тәңгі өләләхием сөпті бұхарылары ұлықпыт денетті. Пресс-конференцияға бейкен алтан интернет портал бірістебетелі онна коллегам Любов Васильева күттігіні ұлла. Көрсүй ордық чағылқай бұхарсыла онна мөккөрдәқ түгендерден. Кәлдер материалға. Пресс-конференцияға Илдархан санатын хағастык терьердер. Сылустата Егор Борисов сурналыстары кытта көрсөбет болбатақ. Карамаңнан гыттан кенес алалтаға тақсығыттан сетерилях былас норокка көрдөрөр, етимнерер кепсир сетимнеңе ағас болуқтаған белейдер. Бұ пресс-конференция ұратытынан манна республика бары луғуттан сурналыстар келелер. Онын Илдарханға утары бейен әлегін улуғын қоратын тын бопурғын көтегор. Быйылғы көрсөйкен арча сустата барда маңнай кири тылыгар Егор Борисов республика сайдытын макроэкономикаға ханылан теңнен сырдатта. Онтон ыйтыктарга кирдекка бусыл устата жокускайга речевой оскол тутун бопруга смесь этимигер кеңни кепсемите. Осколлар тустарна этер булакка дигин осколлар тутулуга побадактар. Бары билегет. Огына мурун тутукта осколлар таксаны лател бенир. Би көрүктөктөн булардын сырайы отуру болгону эбилденир. Деп ире. Эткенен булларны коррекционный осколлар диен Ты инвалидоген Аллах, осколлар диен, революционный санитар диен. Это варта комплексы көрілдерлер. Олен Эдбақпайлын көстелер, мене олен кенелері көчірттатар көмие. Олары басколлада тұғынан очараттақ, коррекционный тұғынан очараттақ, революционный тұғынан очараттақ диен. Папулыс кө, олары бия диен әкеніс бейін оған папуды. Тутучага Григоров Анасевич Альбехтылан Нугар республикага тутулубут объектери альбом курдукта харан көрдөрдү. Агаяк сылыгер, саха сиригер 19 тыгынча кереңе эбие кулага кирбите, билен турар сайдыны тоғылур. Бу сырыга хотору йоннар олоқторун, сайдыларын, суоларын тарияр бопростар эмие көтөгөлөнүлөр. Салаячы Березовка бөхөлеген үйе көхөрүлете, 5 сылыгинан бул күчү бүтүйөга ден эреннерде. Ичинитаханан Егор Борисов билигин Россияга Арктика зона тыгар сахасырын 5 района хабыллан турар маныха үссе бий сетті луғы келлериге тустақ дойду хамыета. Турорсу докумонун ырытарын сырдатта. Итенне кыгынгы сол бапруғыгар балахынаны аспыцылы кытта тәңнәді. Сол ис бапруғыгар атыр болаққа барта контролға турар. Бұл рен бачыларға Биолахан кахалы бұпыт, солбыт кайна халуакка, индигирке дүріске, халыма дүріске, индианыға дағына таңасыпты кәмірі пақылары болық бұдына. Білеген сол ахылы табырты график бойынан барынер. Онан пака олахан күттал суық ден, баса даңылы дүкін ай оперативный штабынан отчет олдыр. Бир сыты етік республикатағы ие қапыталын тула кирді. Сурналыс джекерген маңнай бу үбі туханан отчеттан ребаран қапыталыларын сырдатта. Бу механизм тоғысы дұргуды долуатын туғыласта. Маныха Егор Борисов тута үлі министергер Александр Михеев кірді. Два года назад дано поручение по использованию материнского капитала. И по ним мы должны были принимать решение. Да, почему решения нету до сих пор? Маныха пресс-конференцияға Егоров Анасевич үгіз сұрналыз тұрорбыт қалғата сетті чөпчуламатаған білетеді. Туаратылыбыт бапурос қаттан көтігілері сұйға ден журналистарға намыт десаны тәргер әтейін келерді. Я могу взять затраты на себя и организовать журналистский десант, чтобы вы сами непосредственно съездите, еще раз объективно оцените и потом делайте вывод. Сурналыстар негелене жырыктақ болутугар, уматык сыынатыгар бағылықтары талы системетігер, социальны сетеменен тарғанар ара сурақтар туғынан ұйтықтарыгар, салаячы әме толыру құруы берді.
Коннасыллағы үлі сорук толудугар Илдархан. Россия дүнен қарбақ турукта жеттен көрі программа сақасирегерері өссе бир сыл салғанарын әтті. Итенне білігін үз сылға білдерілі бет энергатарыптарға жепчетені өссе 10 сылға уғадар болан турарын сырдатта. Любой Василева, Иван Семенов, Күнтен Күн, Джокускай. Харбах турта джеттен джону көхірі программа истутула улариега ден ехетінеріттен Илдархан Игор Бориса бағылықтары кітті көрсігіні сағалабыда. Ола бетар харбах турта джеттен көхачілер. Эрді квартира қайдақ еннағынан 10 квадратта саңа квартираға көхір болақтарынан саңа программа тосқола сүрінден муниципальный балансаға турар желерге көмелігер аналла. Федеральный программа саңа ирдебілі мусустар маңнайгы күндергер білліға Маны Сергей Илдархан бағылықтарғы республика бюджетін доходта чағығар андойду экономикатын турға сабыдылағын тоғылата. Олар әрі аспыт сылғы муниципалитеттар бары соруқтары шуға диксит испиттерін білетәті үміт сылғы нелектерге Үлеместетін аттары Джон Жарықта болытығар тұрулығы соруға тұрады деді. Күшке сүйінтір зайын тәстілі бүтін күтір үлелік тәқпіт. Инегінен олары түрлелен үлейті хуқтену ағайыта хаттық тәқпіт. Күшке үлелетен, тұғында бәбіт жоң бүтін күтір күшке үлелен нелек бұлығы сұстайын етін Таңындарар қатчылақ болуқтақ дегенігін, олонтон нехелек тұруға тұтылуқтақ. Бәйбіт нехелек бетігер өлі тәхі ожуан оты. Бұл басығы туғынан промышлен әсеттігер өлі әргетті. Онда кейі нәм боллағаны месетігер өлі месетін тағары. Отоны боллағаны бар тәріттелерге олы құран. Онда әбей тәріттелер етер ер құрдық. Улуспутар улесла биллерли бите. Оно таа нам бу республика гадерктаа булу сила биллер би чечитне отам биабите ми нелепидер блан лона норвот. О блан чечитне отам уливари гадивит. Фоте питим курду гите. Би басатан туран едер четтар бит. Улето хо едер четтар бит. Улех болалларгар. Оно едер специалистер вирахтарин битен кален ми уле болалларгар итинде ми куска улелех питен ити тугар хайбут. Основной тон он на том был Илдархан ме сосор турар олор бу жарктак боларга он на том был промышленностька үлага баралдаргар итинне кинер түргенек адаптацияларгар ите кайсыларга түшүрүн кишпитин урок бүтүн не эте биде Екіз күн бағалықтар сәтті сиестері сағаланна. Муниципалитеттер сүбелерігер нәхелек бағалықтар әрі бол баққа муниципаліне, сударыстығына, қорат оқырыптарын салаячылары ме келділер. Сиеске мегер сүйбеттен тақса бап бұрос көрілінне. Олардан бейдестері муниципаліне өңі қатыстығатын тағымын үрдеті, онна сол тала бап бұрға бұғарға Олықта жан күттарын сетерілі бұлас ұтчетін кемегер әтілібі тұрорсығылар олыққа кейлілерін тұла кепсеттілер. Түмікке олықта бейіні салайыны органларға республикаға, онына Россияға білдерілі бі сылыр көсіпті олайыны үйтарған әлінені чөл олыққа көгілін. Төсілі біге тұрыптанырға тұғыламыд 5 сылла бұланы толырғы сұрзықтатылар. Асан Николаевна, үтекінден? Тобаға Илдарханы кітары ұлыс нәхелі бағалықтары көрістігіт. Ол көрсігі кемігер Илдархан бұйыл нәхеліне жарықтан бұлтың қатшыға сүрін сорғы тұрырды. Әйеқа білген нәхеліктер түхіл бақи үлеті соғы, оның әті үлі тұрырылығы сылға сорғы тұғыл әнің үйтар бұлан нақыты. Қамайық енеті үлеті оқтар, әмел бақтар, үлеті оқтар. Бейін әлекпіт қырақы ақсаны те төсі сүйбеттен тақала үлеті оқтар, оны ұшыққа тұран. Кем тұғық еделінден үйренеген бағалақтар, курстары ағатшылар, құртқы срочнайдары. Оны та бұйыл аты үксіл әлекпіт деген ғаны бін. Антон, бұлырын адрыстақ көметі ғынан әлбақтығы елі біті. Әйеқа білген бұл маңдық адрыстақ көмеға қайттақ үлігі тағаты қолы бірақ. Үлі местетін тағарыға бұл тақчы көмет ғылырға көме. Бұлырын аты көгін әте палнамочы бияға көспеті. Заявленік иддіғанан ұяқсын әте бапырауғы ұры табыт. Заявленік тұттардақтырын аты бұл кейі көнер, бұл кейі көмет. Оны көмені оңығылдар бейі палнамочы өп болдығанан ағалық атлағаларыға, таңас атлағаларыға әрінге бітті оны құрдық. Оны көмені бейіға бұлырын отучы ғыл құрдық көме олынығы тұқпыда. Онтан ол тағынан үсі социальный контрактен бар. Ол социальный контрактының бейіға нәхелек бетер 2 ғыл, әме олының көмені ғылан олар олып.
халабур денетте хана оттуларга даны мастарн белемнелерге, уларнда белемнелерге олостеники тухала. Антон бу хаз бидин хелекка улуска арас федеральный доволун республиканский доволун программалар балла. Бу манна эгит толор туханагат ту вохту, осена кадак туханаты гидил. Бу механизмдер бартын олоккелер агатта. Бу программаларга баралары кыттаты бит. 2016 жылдагы бегеме үйрөн туран министерство эти ЖКХ конкурсунан 2 миллион сүйен нехелек бит. Нехелек битер үлөбөгөтүн ыпп бит. Оны программа поддержки местных инициатив тек онна мектептер булан нахбыт. Нехелене бэтэ талыктах олону оло бир биги бэбит. Жалталар болланы жай бакпыт. Оно билсе финансирование лахын. Нехелек түттен бюджет түттен онна спонсор дреми булукта качы дебит. Онун теми тохтан нехелек бит жана бэлере талан болганы спортивный площадканы ситерекке ден болла. Аны уличный тренажёрдары атлагыктак. Антон, егин нехилек бахалган бирден икиз болжоходун талалынгыт. Бу мандык хабаннах сиестерге семинардарга хастутук бирден худдюп болгтахат. Осынан туакка мен оңорур. Бу мандык семинардар бахалттарга эхе чопчу. Кас нехилек, кас улус бирден мие туспа проблемалах болдагани. Ано мие бахалларга болдаганан кефсетен. Ифсетен бебепте опытына атастаганнарыбыт онна болдуганын эти бу ток бар программалары барытын болдуганын истен ырытан бу манан сыйга болот манан бу хепке толкуйдулары биткен бебепте манан күсүбө болгон ылсабыт кеп жана курт. Асан Николаевна тон биги кылгас итиктер бүтө койда бер мактанабын үлгат ясы тийни багара. Эй гамы хитин. Кебай улухуни жилли көле, яттек тарилта баз билетия белилибит ден социальный ситимге кеңник таргамы цурах, төрунаган артика жилаларга государственный комитеттен тоғылан тұрабыд. Туаннан бедеместіве идинер битінен бүйінгі күнге нежилли көлге қанлық долақан тарилта балықтыр көңілі суах. Балықтен бағалақтар соқуынан бір сылға договар төрселер. Бүгін договарынан бұ көлге балықтырға кебай улухун 5 қайсы ота көңілі. Каталықта кооператив артел, чаран, ты хайствуватын кооператива. Неджилей хачақтамы деп 15 атылта байхал онна кебеи собота ону таңынан балықтағынан жаргырачыларға анамы туспа жастық бар. Сақы сергер опсайы 600 тыын чеккеріңе көл бары білдер. Үксілері чичас улақтар онна еннерін ортынан бұғықасы. Бұ ағылар көлдерден 32 кетері, 1000 квадратный метрін ақ, онына бары соғы уаныры 100 тақсатынша квадратный метрі енін ақ көлдер. Ордық әлбәқ көл республикаға қотығылу арға түгір бар. Сақасырын кейін ұлыстарын көлдері үксін сер түйітін, онына сер анынағы мұз еретін түмігер өз кәбіттер. Онына келін Аласқа көбілі бұттар. Онын бұ әңер бар көлдері терма Карстовайдерден арарылар. Карстовай көлдер қая бұрудата суралларын түмігер өзкір мандық көлдер өліқымаға онына сұнтар ұлыстарғыр. Көрсе қосы. Мұра тағанаға көлдері лагуннай дейлер, манна қапсар көлдер республикаға әлбәе соқтар. Онтон, дерің онына ұғын көлдер, сір қағал жан үдігер тақсы бұттар. Онның жайыны тектан ическе көлдерден атылар. Олар істерігер лабынкір, онына ачығы токко көл. Этен республикаға мұз, онына минераліне 2 көлі бары білдер. Мән қаңалас абалағар, онына сұнтар кемпенде етігер. Үгіз көлдер итчақ, бақчақ әрілден бәйбәйлеріттен ұраға соқтар, онын қар ұлынлары үріқтерінен сілбәлер. Бөйтен ағарбы көлдер бәр сүрінден соба бұрынғаты чир тұтчақ өзгір. Бұлырын сағы сүрін көлдергер мұқсуын бұрынғаты чир күндепкі соба сордан ұғатарға аукцион білдер біттірі. Барыта сүрбе бір көл қабылы бұта аукциону құлын тұтар сүрбе өз күнінтен сүрбе тоғығығар дәретері біттірі. Кәлім білі бітінен балығы ұғатарға оны етерге ұлақан бағалақ кейі көстібедақ. Аукционерде білінен алта балық көріңін ұйтан көміз қатырықтағы әлбет еқтәқтір. Мұқсуын бұраңатта чир күндепке соба сордан. Опсай 5 ұлы сүйбе бір көлі қабылынна нам бүлі кебәйі мән қалас өлі құмар ойына. Аукционға күйбіт кейіні күтті үлбе 5 ұлы ағысы бөлін түйерсілер сыңынтын ланкарыр болақан сама чәптекі көл 9-6 сол көбайға тұрды бұта. Онтын бүлі ұлығығар бір көлі әтті 12 тыңчы қол көбайға тие сыналап тұра. Балықтағыңа аукцион оны көлдері балығынан қаңатарға аукцион туынан беге 2-с беревет 2-с аңарығар салғық бұд білген 2 мүйтелі ақы реклама ол көнттен салғы беге беревдің көрі.
Беринзал Гювен. Белгин республикага көллері бол жоқтақ бас білігі сиырыға икі көрін бар. Промышленні балықтағыңа онна балығы ұғатырға. Холобра промышленні балықтағыңа 10 сыл бол жоқтақ сөбілін төрсілдер, онтан аквакультураға сүрбе 5 сыл. Балықтағыңа онна балығы қанатырғанан көллерге аукцион хетті төгіл ұйтылдан кәлі. Ол түмігінен аквакультураға ұлсар жон ағаяға бейді. Аукционға тақсыбыт көллер саңа қағайыттарын онна тоқ солталағын туынан Олег Колесов бәлемнәбіт материалтан. Білсеған. Кыхынгы тумандах күндерге аламай күн күлімне сырылы инекер әле саған, кытыры кыхар. Юэхэ білулуғын ағам олықтауған Пантелеймон Угоров күйлінен үрігінен балықтау біті 5-ші сыл болна. Саха жона балықтан бұлттан кыхынгас пыты көребіне біт. Бұ кәлінгі кеміне ағы сонуынтан кехе сон нюерден ғытық балықсын, біл етер. Бәм хана бар етіні ұтарауын, тоғанды дәққа чаны кехе күйлілағына бұ бәяғат білағат. Кені адын жонғы бағар балықтаты оға, бағар балықтаты. Олыңығыр ұлыс салай етігір, ұлыс бағалығын салай етігір. Депутаттар халайылыр, етікөлер халайыр қанады. Тоғады дәкіне бұрыстуай кеге онына балықтан дейін бағар әбінеті болы балықтан даңы. Сақы сергер көлдері 2 сылған. Бері промышленні балықтағыңа 2-ға балығы өскетәңе сығыраллар. Балығы өскетіргенің мүдбейін 9 көл бар, онтон сүрбейі аукционға берілден тұрар. Онтон сұрғатын сығырыр тұхыттан сәтті түгіл аукционы күттірір әрі жон көгі соқты күттір. Бітәңі 2 аукционға саяпқы кірбетәк жон бөліме соқден білетілдер. Оны туақтен ұнтығаны мен апырлеуіне ұсойу олақ, оны көріл бұл кейкігілігі балғы өскетінен жерттан ұқтақ, ол жерттан мұтаны доғыр бұғытынан олып шатығы тұтыру бұл денар. Еті барса туақ, ол балғы өскеті көрілері, әтігілі туақ, үйеттен қораттан ұлына кемінде манна-маннан ұрақаден тұрып бат, барата инициатива сені ұзу. Администрацията нейін кәлір. Білулуғын қалба қытығыр 5 көлі тілгініға 2 көлі балық өскетеге ден аукционға лоқтоқ жан көйбіттірам. Қалба қы балық сұттыры бұйыл балық ұйтан, итір бұлан нақтар. Бұл балықы итәңге аукционға ұлбық көлілерге сүрбе 5 сылға ұлбық пысап. Бұл манна беге Чернышевский заводыттан пелет моллюскатын атылғанмыт, бұл манна балық итектәк біт. Юрий Борисов бұл тур сірігер бар солығытшы ден көлі аукционға білдір біттірем. Онуға докумон қомуен ұйыппыта Москваның әрген кәлін қаз долуыстан күтті бұд жону көй біттірем. Аукцион көмеген бұллағына мен дексиметім дейін бар. Ол жа бейірі көл біттіреме атын тәрілдегі хиті күттен бар бұд әтті қолауырам. Кір қоғысына ұлықтақ бұдын ол күттендір қынатын үлдетен біш біттірі. Оның қолауыры де әмекеңі дексенлер, әртеді ғынанлар қантам ғара кәлемлер бұхи көлдер бұдын ұлықтырын сөбөй өттен. Оты бұхи бұйыл көл бүтір балық үтті бұд, онында бұ аны хайын бұ комитет артикені кітті кенлер көмелерінен бейтініне бұраңатты үйтіпінің бағар ауды. 2015 сылтан көлілері күрі үріқтірі сығыры бұл мөчеті айлға қарысты бұл министерстіп әтеттен артика сударыстымыны кеметекі берілі біте. СПХ-кі кербіт көлі үріғы федеріліне соқуын әрді білінен қағайыннақ бұлықтақ ден конкурс бұғытының сығыраллар. Онны төрт сүрін қайысқаны көрілілер. Бастатан тұрын көлі үрағы ұлбыт кейіманына қас кейіні үлелетері туғын орын тағарару жоттыдыр. Урут балықтығы жұп болғана продукциятын батарағының оны төлөбірін көрілілер. 10 сылғы сығыра бұд. Ол балықтығы көлі. Ол 10 сылғы балықтығы көлін сығырынан баран кені бейіға куота егер кейлбәт балығы сыз балыққа кәлін бір сылғы доғы бар төрсен баран. Бұл Ленинское территориальное управление, Росрыболовство управление баран уже лицензия лан, разрешение лан, бұл көлігер законна балықтыр бұраптанар. Балықтыр көлі үрағы сығырыға үстігіл конкурс ұйпыттарыттан біліңгеті сүрбе бейірі қағайынынан тұрар. Алы яқыл ұғын оңырын тахары кооперативін берісінде әтелі Сергей Бережнев конкурсқа күттан балықтырға көңіл ұлан сылжар. Азер разыгрывались тоже нынче, в конце 17-го года. В 18-м году мы уже планируем рыбачить уже. Білеген жон балықтыр сірі аукционнан атылан әлелерден жексенер араз орыны соқсырағы ұйытар. Олығы құлақ, әте басақыдар қамыз сұрақ, тауды дәққа нүжірге өпірбіқ, бейді ұрба пұрымсылығы ұчастық бұғылды баққа тұрар. Әтенгі де оның сұйғырығы, ұтау ұчастық құлақ, сәтвесінің кемінде сұйғыр бата ұчастығы. Жондар бір ғылдағы, календарында ғылға доғырынан балықты ешелдар. Бүгі бүгілер біт бұлыр-бұлыр-гіттің балықтан бұлттан ахан сен олыр доқтырам. Балығы өскетеге көлттен көлге тұмтайғы ұған көхірін ителілері көлі сайната-сайната балықтыр. Үгесті әқтірам. Бүгі балығы өскетеңден жақыптылар бітір, оны көгілігі
Бауксионда конкурс дабыгытынан көлдері үрақтыра сығыры балық сүппәтін семелебәтін тұғығыр үлі барара мәлжақ болбатақ. Күн бүгін балығы өскетегі аукцион соқ. Олынығыр промышленні балықта аңа саяпқалары документлары 90-ні сүрбе үз күнігердері Росрыболовство Ленскедағы территориальный управление тұтар. Олег Олесов, Иван Семенов, Василина Федотова, Александр Дамов, Александр Хабычарова, Сахасыря, Күнтен-Күн. Сылсаланыта спортивна туризмға анаммыт республикатағы күрәқтәхи жүкізгі қорыққа болан аспыта. Бұманна бігі ұстар бөлік бет сылжан тұрар. Оқыдық териятчі бөлік әппетінен күрәқтәхіге бары соғы, соғы тоқ чүрәпчі рақаманда тәкелен. Күттін ұлбыт. Сүрін төрета оғылары күрәқтәхіге қаларға сөптөк аналмасына улустарга тыын электергер аяктары болар. Чакчы агаяк сыллагата оголору тиен испит масына сахаллан алжаркай боласызбытта. Мантаныла осколу беринечилерин арастаннак күрөктерге кытта келелерге каянда аналмасына онна гаи создурниктерин спец масыналара арылан келелерин идде биттере. Аспысылга республика үрдінен оғы күттіла 106 сағал бәлетенмет. Бұл тақсыбыт бұғыланларға 100 ағу 13 оғы арас әчейіні ұлар. Онына хомайоғы хен 10 оғы сормас оланар. Санатай тақабынына балаған егірге бідіді чөтінен оғы күттіла сағал 130 денетен. Мантан сеттерен ұллаққа 3 егір 30 сағал әбілден бербет. Олата бұғы қолан ұйға оғы күттіла 13 сағал солға тақсыр әбет. Саңасылғы арас конкурстар күрәқтер сыллағы календарны бұланларын тұруыран мантанылы нәхелек ұлысы кәрділерге жүкізгі көрәкке оғылыр үлдектара. Оны техниканнан тәхігі білген Дәбіл Хайдағы ұлыс барыта анал масыналарынан қачылына до Екатерина Мосова. Жүкізгейдағы автотранспорт компаниятын кеңестелге етігер тұрар автобустарға аны ағаяқ мүнденен өрнәчілер олорсон айыңы тұрын уақтырам. Онтон ол ининем. Георгий Соловьев бүгін 18 нөмірдеғ осқолы оғылырын бастан библиотекаға үлжақтаяқ, салғы музейгі. Бұ путевкаға ұйылынна бәлетеннем. Аны суаппар әмчет кабинетігір ағыр. Қан баттағына үшігей тұрып кеменен. Ол кеннем өсе бір сүрін түймек. Техника тұрғын иделі әуләет бір-бір келер. Тимир Күлағадағыны итағас бұғағас көстібәті барта орнының бар. Олды болар оғыны тиеи тәхі ұлаған сирақты ақ. Бұраларын көрін, олардың көбдірін байтыран, қаян, бартын көрін, хемі бәң мәппет нәстейбет. Ол сапырардашы да бар, дүні хемі бәң көрін барын бейді де барығы. Предметтерінен олимпиада научный ағы күрәқтәйіп, өрәқ жылын ұстата оғылырғы аналлағы арас тірәйін тегін дұспаққа ұтылар. Маныға оғыны тиергі тағарға дейін бұлығын онына иллері салы ақтаққа ауын түет сағат яқыныға кәлбеді. Өрәқ күғатын транспортның қатшиы сүнгінен федеральный программаға олығырар. Бұл екелгі Онтан тұрын бұл қотор үйінігі бейқа өттің білден тұрын қолы ес ұқтығы бейі уазиктері қай еті біт. Бұл қолыра атлас бұт, ағыз уазик бұтын бейі қотор үйінігі үлдер бөп біт. Тойс, оны әтті ғылға қатлас бұт бұты. Оны ағысы лазып көбіті мен мұғжы бейі қайыз қалы еті біт. Намылуғын партизан осколатығар 2 сыллағыда сағат яқыныға келен сырығы аянға атақтанматтар. Темір көлі анығерді білге жүрелігер. Сымнағыз олбоқ ақсын күр иліллі біт, техника қанына қайдақ аяннан ері барыта контроланыр, сопар үліде тахографқа ұғылдар. Тахографтен деткей масыналарға қаянды бар болуқтақ. Спутниковай ғыланасқа қолбана айтыр. Спутнигінан көрі айтылдыр. Оно алданнақына иген сос тен мана тоқтақ тревожны кнопкалақ оны баттыгы. Оғыны тиеге тахыға бұсылтан өсі бір бұравыла әбілінем. Оғын сылтан ұғынлық сүйірбіт техниканан өрнәчілері қанны да үйпаққын. Аны тұран сырығы аян кемегер әмчі тәрі болбаққа гибыдыды үләйте әмие арылықтақ. Осколы оны бұл тағар тілісті заявқа құрген. 2 күн қойтабаққа әйнеттен бір еттақтыр. Ол төмігінен көрінерге елер бұл автобустыры осы мотор дұлылар. Ол тағанан
Ирдевил кытаапытын кихи баалаабат, барыта оғы туха боллағам. Ол рәрі үшігей дағыны куханнақ, бир үксін Ирдевилден иңнен өрнәчілер әлбәқ тәрәхіні күтеделілер. Подготовка эге оге демит иджен хыртыннар бүтәй боллақ бітін бұл көрәжілі бұл негім матыбы көйін. Тойта қахеттеттен әлбәу оғы боллағын ұжы беге гибідедалар гәтияқтақ бұт, оң құның иннеттен көңілілықтақ бұт, олы ғылыр бұт, әппеттер масынаннан барлықтақтар. Түріп үтірі аралжыттақ оғылары тие біт, тоға жеттерге беге онына әппеттер масына бұт соқ. Лабора, он ол ики тенджагасыллах газель автобус бут уже тока списания барбута. Это массовый дух в основном, который полывут. Вот эти библиан духа так халкаттан, конечно, таксинан, то есть потребителен транспортдан, тендерин катывут. Билен туран массына эттеген бардакка ол төлөбүрүн сыянатын төрөппүт уюнар. Онтон такси суапарыгар эпетнес касамебүк улаатар. Тибир көлө техническе турууга эңкиле суап болуктаак. Итигинан баран эттекке дөбөн. Материчитай боонук сиденья накладка курдук он ремендердах. Иджайжар булакпутун онуктары билим биеха хаяватар. Көңүлдөбөтөр. Креслет дилер аны, допустим, массына хер 3-4 ого 5 ого арыт бар булалар буланы. Атан предоставигенерка болсын булалар. Оғаймақ төрінен әлбәқті арас тәрәйінгі күттір күріқтер дағыны, білейді күліңді кеңір дегіттер сайдар. Ол да болыр, күн бүгін республика өрдінен 600-тен тақса үйерақ күғата бар болағына үзгімміт бейрері техникалақ. Әбейтін сылтан сыл Ирдебіл күйірен саңаттан саңа бірабыла олықтынын. Үйлер үтчакка анаммыт суолу Харгыстабат дуан. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, нам амма кебеи вегебілі тіреалыра. Сахасыргер бүкіннерге төхәдді тынны болар керегенне сөтетігер үгіс әлбәқ кейі күттінілді. Жүгіске қорыққа күйі қонуға бүйір сұлыспа ағыз балаққа тұрорда бастығы сөтті кейін қорыққа сүйкетен чалқасылла қайтылы бұта. Отчоларға мұста ғылға үстінте кейі сөт өлі әбіді. Бұл үрін иордаңа 6-15 түнте кейі сұл дебіті бәлетенер. Бұл да бұ жақсы ағая бата. Оның оғыр саға сірін түмнітін әттерінен қандырынан тұрғытары соғыру кәрейеттен күтті кәлін сөтеуға күттін ұлылар. Бастан ұта өмек өңі барады оңыз түбіт әтер жон 6-10 градус түмніттен чағаян қайысқаларын бүлі туға айтынан тұттылар. Қығыл сірге керейеніне сөтеуге ұлықты оқтары кәтер Не знаю, Синге Синге. Дело в том, что он в Корее никогда такого не делал, и это для него очень хороший опыт. Это вообще, это само путешествие ему принесло очень много впечатлений. Просто в Корее вода очень грязная, а тут все очень чисто, поэтому он очень удивлен этим. Они хотели узнать, каково это ощутить на себе якутский мороз сам. Каково это жить при минус 50. Хотели узнать, что такое настоящая зима. 92-ні тымтықтанар түйерақ бұрағар тайдырылақтың таңқа кәмнері болар. Таңқа ол әбетар таңқаны ихілләйін ден өбіге итағалынан бұ кәмнерге болар. Бұ білемеға туық боларын ихілләққа, білеққа сөпден итағайлары. Өрақтақты рәтелерінен сақалар үгіз тайыр немалары нұтчы нұрысын свят ке бірағынықтарын сағанағы сәрбейдерігер майгындыр. Куяры күтті ситимнер таңқа кехелергер білген жон төхе білгеленерін сер том төхелері бұтын Оксана Устинова кәтен көрді. Сақа жына бұлыргыттан сәргейір иннекені біттенлер көстіметі көрілінер, тайтырғылақ таңқы күндері астылыр. Айар сәрейір күз сетімесі тұрхайар, түйіл біт итчіленер кәмігер, тұқ күйтерін тымтықтыр он юлар болалыр. Бұ таңқа дейін өлбітуғас бол батақ әбіт, қая бағарар норуат жыл чиритін, жыл бітуітін, оны кені түміктір, онтын иннекетін жыл қалыр, олығын болғаны маңдық абычайдыры, сердірі томнары. Қалылар бетебет, ол оның сақан ұрғатым кенеме бір ұлақан ұрғалақ сақаларға олығын бейі бұманның бірағынегі үйтабыд. Енеге ұлғы сәкетен көрір жылғаны түстір арас неме бар. Өбігелер бет түйірақ бірағығыта ойбан хилләйін сәргені мейіне ұстыл сүйірдіті күрдік онтан датын көрімі тұханалыра. Білеген етіні күсінің ұрбаттыр. Ахыр күтталлақ сәтті ақтен ұлсыбаттыр. Өгіз кейі көрбетші көрілен етігер бұхатшы тәғайыр болла. Білден тұрар сұрақ білгеленен, енеге ұлыққа күйіз күді қылына біндер. Атыттар кәскелбін бұхаттәремден тұттын алыр. Отын енекене өте көрін ады дуа. Бізлені біремеға өпсайынан хақаға дегі қаду, өпсайынан көркілі күрдік.
Уапсайнан серьезно канада болать. Бит билге барыта үтеу болбат. Олар әрі үгіз көрбөтчі сәренен сәрбенен кейіні қарыстан, сөптеқ сулы ұйан кәрден сөбелен берір. Әвенке ханна Худагаяна жоны әмтер жалбыяр қоғаны күйдір айдырғылақ. Маны кені қомуғы дүңірі онтон датын малы салы тұттыр. Кенеха арас қалғалақтыр кәрелер. Хамус – это инструмент, во-первых, в то же время инструмент, который дает возможность общаться с духами. Бубен – это огонь, инструмент перехода тоже, да, и работа с энергиями. Значит, использую как это очищение. В самом деле все люди, они пришли в этот мир быть счастливыми, наслаждаться жизнью, строить и творить прекрасный мир здесь, жить в здравии и благополучие. Я делаю таким образом, чтобы человек вспомнил об этом. Алтуантан тақса таңқа оңюта бар білдір. Ол егер бұқұрдық қабылыққа қамысқаға сұрылыбыт руына сұрықтарынан білгеріне керер. Онтон кендеке кемге иннеке лоғыз ағылырға көнерірге тұғыланмыт түйлі чинчиер салайыр қайысқа сайданырыр. Түйлі жұтаңбытты. Онда түйлігер бар бүнден өйдігін, онына туы бағар бүккінің ұрған. Онынық тұспа білген осознанный сновидение деген ханға направление бар бол бұта ратта, әлбақ жонның ұржы интерегергейлер, мен онына өртебін. Үйе тілібетін құрдық, анығы кейі айылғалақ жыны күтті көрсен, енекетін тұрым нұрға сөбе көрдіңір. Ануаққа? Таққаға өпсайынан кейі үшігейі білігіне. Ола бітер бағахана атату олуутын хиттағына дұу, білен кебістағына дұу, көркілі құрдық сүйрен дейін жоңға көпсәбәкке кейі ихігер етектен тахарықтақ. Тұғы сөбілі үсті бәтіған, ола бітер отчата хуғы білен кебістағына кейі оны сүйрі әджен жа көпсияған сөп, отчата бар онтығады қоғағына кеніттен тәйім берер жән. Ола та арағатшылары кеніне қарыстылары күйірен берер. Әбігі сағаттан енші қалбіті көспетті бұғыдынан күн бүгінге дері таңқа кейеті ұраты күйінен абылыр. Кейі үшіге ерәбіттенен онларынан тұсылығыр күйіз күйді ақылар. Оксана Устинова, Евгения Андросова, Сарғыланы Лина, Василий Слепцов, Георгий Григорьев, Федор Тарасов. Сақа сірі күнтен күн. Республика информационных онутын сүрін сонлара оны неделі түміктері бұқұрдық. Аны бейін неделінден бұч асқа сақа телевидениетін репортердара өсі сүті интерене материалларын түмен әйе қа көпсеқпет. Бейінің бірге болуын, көрсеққа дәрі.